Маршалла ду массаьрга а. Йоккха цхьа яц, цхьа жимма видео йоккху аса, хӀара цхьа зерат чоь йолчу тера ду хӀокхера, кхера хӀо къоман, туркойн къоман сийлахь адамаш дӀадоьхкина. ТӀаккха Паша аьлла, Эднем Паша оглу бохуш цхьа иштта цӀера йолуш, иштта цхьа къубанаш санна, иштта цхьа хьал ду кхузахь. ХӀара бей, Ахмед бей, хӀинца иштта хетарехь я белла терахь делахь, я бина терахь делахь, иштта. ХӀара хӀолламаш хуьлу хӀокху тӀехь иштта язйина. Сади Паша. Нахьин хьалла терахьаш, и велла терахь. И муха хуьлу? А, 74-й. ХӀара гуттар хьийза варгеш дина хӀокхуьнан. Намик. ТӀо тажеш. Сулейман Нуман Паша, 1925 году. Иштта вайх а дисдеш ду кхара дуьне, кхарах санна. Царах терахьашца билгалдолу-кх. Уьш белла терахь, уьш бина терахь. Оцу агӀорхьа дӀа мел оьху, мелла а цхьа келдерг. ХӀара Мехмед Саид Паша. Малхбуза ламазан молла а ву кхойкхуш. 1320, хӀижратеш ду моьтту суна терахьаш. Исхьакъ. Хаза тӀулг кечбаха. Цхьа бей ву эсса воьлларг. ХӀара йоккха меттиг ю. ХӀара ю бах цхьа зерат чоь. Кху чохь съёмка йой хьан еш ма бу кху чохь. Бусулба нах бу хӀорш, Дала гечдойла-кх, везан Дела. Мача ма яккха бу. Дала декъал бойла хӀорш, везан Дела. ДӀабаханарш тӀе гӀон дала вай. Султан. ХӀокху тӀехь Султан ма ду язйина. Шайга ю-кх Хибетуллах Султани, юхара цхьа кхин Султани, Эмини Султани. Султан Махьмуд второй да цхьа язйинарг. Хьалдиядек Султан Абдулазиз. 1861, 1876. Хьажал, и бер а дона, эцци дӀадоьллина. Хьажал, жима бер я эцци, гой хьуна, цуьнан.